673 wuov pin sou. E^saa^laa Nzaangc Jieqv. Jiez gorn ceix ziec-dorngh hnangv loz wuov nor. Da'3 zaang da'1 yiemc. Taux cietv hlaax, I^saa^laa^en Mienh gorqv-mienh yiem njiec gorqv-mienh nyei buonv-mungv mi'aqv. Ninh mbuo yietc zungv daaih gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'2 yiemc. Yo^saa^ndatc nyei dorn, Ye^su^aa, caux juangc zoux sai mienh nyei mienh, caux Se^an^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^mben, caux ninh nyei muoz-doic cien-ceqv jiez gorn ceix I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei ziec-dorngh weic bun ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih buov ziec ziux fiev jienv Tin-Hungh nyei mienh, Mose, nyei Leiz-Latc Sou. Da'3 yiemc. Maiv gunv ninh mbuo gamh nziex weih gormx nyei buonv-deic mienh, ninh mbuo yiem loz gorn ndoqv caux ceix ziec-dorngh yaac ndorm-ndorm muonz-muonz dorh ga'naaiv mingh buov ziec bun Ziouv. Da'4 yiemc. Ziux fiev jienv leiz-latc ninh mbuo yaac jiez mbiauv liuh nyei zipv ei jienv leiz nyei soux mouc. Ninh mbuo hnoi-hnoi dorh ga'naaiv mingh buov ziec. Da'5 yiemc. Nqa'haav ninh mbuo aengx dorh zanc-zanc buov ziec nyei ga'naaiv caux bieqc siang-hlaax ziec nyei caux ziux norm-norm zipv ziec nyei, aengx caux gorqv-mienh cuotv fim ziec bun Ziouv nyei ga'naaiv. Da'6 yiemc. Cietv hlaax saeng-yietv mienh jiez gorn dorh ga'naaiv mingh ziec bun Ziouv. Maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh liepc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv. Jiez gorn, nzaangc jieqv jiez gorn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'7 yiemc. I^saa^laa^en Mienh zorqv nyaanh bun la'bieiv-zaangc caux ndiangx-zaangc, aengx zorqv nyanc hopv caux mbienv nzuonx bung oc. Ga'lanv youh bun Sai^ndorn Mienh caux Tailatv Mienh weic zorqv Le^mbaa^norn Mbong nyei si^ndaa zongh ndiangx wuonc njiec taux koiv, aengx wuonc gan koiv njiec taux Yapv^faa. Ziux Bi^sie Guoqv nyei hungh, Sailatv, nqoi nzuih bun ninh mbuo zoux. 8 yiemc. Nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv da'nyeic hnyangx nyeic hlaax, Se^an^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^mben caux Yo^saa^ndakc nyei dorn, Ye^su^aa caux ninh mbuo nyei hmuangv doic cien-ceqv se dongh sai mienh caux Lewi Mienh caux yietc zungv zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih nyei I^saa^laa^en Mienh jiez gorn zoux gong. Ninh mbuo paaiv hnyangx-jeiv 20 hnyangx faaux maengx nyei Lewi Mienh zoux ceix zaangc Ziouv nyei biauv nyei gunv gong mienh. Ye^su^aa caux ninh nyei dorn mbuo caux ninh nyei cien-ceqv caux Kaa^mi^en caux ninh nyei dorn mbuo se Ho^ndaa^wi^yaa nyei zeiv-fun caux He^naa^ndatc nyei bungx-buonc dorn-jueiv fun-faqv caux muoz-doic se naaiv deix Lewi Mienh tengx jienv gunv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gong-mienh. Zaangc mienh liepc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv wuov zanc, zuangx sai mienh zuqv jienv zoux sai nyei lui-houx nanv jienv nzatc cuotv daaih. Lewi Mienh, Aa^saa nyei zeiv-fun, nanv jienv cau-zeiv. Ninh mbuo lomh nzoih ceng Ziouv, ziux ninh, ziux zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, Ndaawitv, dingc daaih nyei yietc zungv yietc nyeic. Ninh mbuo baaux nzung ceng yaac laengz zingh Ziouv gorngv, Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz hnamv I^saa^laa^en Mienh taux maanc gouv maanc doic. Zuangx mienh lomh nzoih heuc qiex mbui nyei ceng Ziouv weic zuqc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv liepc jiez daaih aqv. Mv baac maaih hnyangx-jeiv gox nyei sai mienh camv nyei caux Lewi Mienh caux bungx-buonc nyei bieiv zeiv, dongh buatc jiex loz wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh, buatc ih zanc liepc naaiv norm nyei siang-gorn-ndoqv, Ziouv nyiemc duqv, nyiemv duqv mbui haic. Aengx maaih mienh camv nyei njien-youh nyei heuc. Yiem wuov nyei zuangx mienh maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv wuov deix qiex mbui. Haaix nyungc se Njien-youh nyei qiex. Haaix nyungc se nyiemv nyei qiex weic zuqc zuangx mienh za'gengh mbui haic. Yiem go nyei mienh yaac hmuangx duqv haiz. Tov tengx chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.